حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimina muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk bersama-sama dalam mengikuti pengajian kitab Kurnia Rabbani dan Limpah Rahmani yang telah disampaikan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz yang diadakan setiap Selasa malam Rabu di Masjid Kasim, Singapura. Ya, seperti biasa para jemaah sekalian, kita mulakan pengajian kita dengan kita beristighfar untuk minta ampun kepada Allah Ta'ala beserta mengingati kembali akan kalimat tauhid kita la ilaha illallah dan juga mengingati akan nama Allah. Khusyukkan hati kita, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar ashabah marajma'in wa ila hadrat sultan awliya salihin Sri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz wa amadana Allah biimdadi wa anasana biharakati wa nafa'ana bibarakati wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyidun Rabituna Asyina Afifun Mesin Abdul Qadir Mansurudin Qadir Jailani Baghdadi Syai'illah wa lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا والحي القيوم أتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقوله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال بقلبي الله فناصره ومعينه في الدارين والله فاغفر لنا يا الله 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 Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin. Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin. Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin. Assalamualaikum ya Habibur Rahman. Assalamualaikum ya Rasulullah. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Awliya. Assalamualaikum ya Sultan Al-Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح على العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم ابراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk sama-sama dalam mengikuti pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua yang dipanjangkan umur oleh Allah dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa dan dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua kita dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, syukur pada Allah Taala. Dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah membukakan daripada permulaan majlis yang ke-49 yang bertajuk sifat murah hati suka memberi. Dalam pelajaran tersebut kita telah sebutkan bagaimana sifat Rasulullah SAW yang memberi kadang-kadang sampai kehabisan. Tapi bagi Nabi SAW tidak pernah putus asakan akan harapan orang. Begitulah juga sebagai orang yang nak mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala, kita mencontohi sifat bagi Nabi SAW memberi. Arti memberi itu tidak ada perasaan lokek dan bakhil dalam hatinya. Arti memberi itu kerana tidak ada rasa sifat kasih cinta pada dunia. Arti memberi itu kerana untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan arti memberi itu kerana untuk menggembirakan saudara-saudaranya. Begitulah dia muslim-muslimat rahimakumullah. Dalam pelajaran kita yang lepas, barulah kita mendapatkan jalan menuju pada Allah Ta'ala. Bila kita sudah lepaskan dunia di belakang kita menuju kepada arah Allah SWT. Tapi bukanlah berarti makna kita
tidak langsung ambil apa-apa sesuatu daripada keperluan dunia kita. Kita perlu makan, perlu minum, perlu ada rumah, perlu ada pakaian. Ambil sebagaimana keperluan kita, selebihnya kita memberikan kepada orang yang berhak menerima daripada orang fakir miskin, orang yang susah dan orang-orang yang memerlukannya. Ya, pada malam ini kita menyambung lagi dalam kata-kata tersebut di muka suratnya 365. Di mana Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz yang di mana telah mendatangkan tajuk tiru jalan kaum khusus yang utama ini. Ya muslimin dan muslimat, marilah sama-sama kita bacakan Fatihah pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah SAW dan sekalian pada ahli baitnya dan keluarganya dan para sahabat-sahabatnya dan juga kepada sekalian tabi'in dan tabi'in dan para alim-alim ulama, para masyayikh yang berturun-turunan sampailah kepada kita hari ini dan lebih khusus pada Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz dan juga tuan penterjemah kitab ini iaitu almarhum Syekh Ahmad Semit. Semoga Allah Ta'ala memberkati kepada guru-guru kita semuanya dan melimpahkan rahmat kepada mereka dan meninggikan darjat-darjat mereka semuanya daripada para masyayikh kita, para ulama-ulama kita dan semoga Allah Ta'ala melimpahkan barakah ilmu mereka kepada kita sehingga dapat kita faham dan dapat kita amalkan ala hazinatis salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, berkata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz, tiru jalan kaum khusus yang utama ini. Tiru jalan kaum khusus. Khusus ialah para wali-wali Allah. Ya, kita ada darjat, 3 darjat, iaitu kaum awam. Awam itu public macam kita lah, yang banyak kelemahan dan kekurangan. Dan keduanya kaum khusus. Khusus tu yang kalau kita kata dalam terjemahan, yang special, yang khusus lah ya. Itu merupakan kepada para peringkat wali-wali Allah. Dan ada kaum khawasul khawas, iaitu special out of the special. Iaitulah kaum wali-wali Allah yang tinggi darjatnya. Jadi dalam perkara ini, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, perintah ataupun menyarankan kita ikutlah kaum khusus, iaitu kaum wali-wali Allah yang di mana mereka sifat belas kasihan, sifat memberi, sifat tidak ada rasa sayang pada dunia. Inilah sifat yang patut kita tiru dan kita ikuti. Wahai gulam, tinggalkan omong-omong kosong kamu mengenai Allah dan ikutilah perjalanan kaum khusus itu dalam kata bicara mereka dan perbuatan mereka. Kata-kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani, go direct to the point. Jangan banyak-banyak cerita kosong lah. Kamu ni berbual pasal cerita wali tu lah, wali ni. Tapi sorry lah, diri kamu sendiri tak ada ke mana. Macam tu juga kamu yang perangai yang buruk, perangai perakus, perangai berlokek, bakhil, perangai yang malas ibadat, malas baca Quran. Itulah juga yang kamu ada. Macam mana kamu nak berubah? Dengan cerita saja kepada orang-orang akan para wali-wali Allah tu tak ada memberikan manfaat kalau tak kita ambil faedahnya. Mencerita pasal wali tu ada rahmatnya. Tapi kalau tak diambil faedahnya, jadi cerita kosong saja. Perlunya kita ambil ialah pelajarannya. Bagaimana orang-orang yang wali-wali Allah beramal, macam mana mereka bersifat murah hati, bagaimana sifat mereka memberi dan begitulah seterusnya. Jadi kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani, kalau semata-mata kata-kata bicara kosong saja, tidak akan merubahkan diri kamu dan tak akan membawa kamu dekat kepada Allah. Jangan kamu berangan-angan hendak sampai kepada Tuhan dengan dakwaan dusta. Kita ni maaflah ya, bila kita cerita bab wali saja, kita pun dah rasa macam kita ni wali. Wah, aku dah sampai wali. Pasal boleh cerita pasal wali. Kita cerita pasal wali itu bukan kita menjadi wali. Itu hanya informasi, itu hanya cerita. Tapi kadang-kadang ada setengah-setengah orang tu merasakan diri dia sudah jadi wali kerana dia pun cerita bab wali. Dia cerita bab wali, dia cerita bab syekh tu syekh ini, maka dia pun rasa macam dia one of them. Salah. Jangan kamu tertipu dengan dugaan-dugaan kamu itu ya. Kamu tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hanya semata-mata dakwaan dusta sahaja. Tetapi sabarlah atas bala sebagaimana mereka semua bersabar menanggungnya. Jadi kalau kamu ni betul-betul nak jalan menuju kepada Allah, nak menjadi seorang khawas ataupun wali Allah, kekasih Allah,
hendaklah kamu sabar menghadapi sekalian ujian hidup. Bagaimana para wali-wali Allah itu mereka sabar dalam menghadapi ujian hidup mereka. Itulah kamu tuntun mereka, ikutilah mereka, contohilah mereka. Sabar apabila terkena musibah atau balak dan bencana. Sabar. Kita sekarang kena COVID ni. Kita kena sekarang masalah ekonomi ni. Sabarlah ya. Apa yang ada ni Allah Ta'ala yang tentukan. Kita terima sajalah. Supaya kamu sampai kepada Tuhan sebagaimana mereka telah sampai. Jadi sabar inilah antara jalan yang membawa seseorang hamba itu kepada Allah. Jadi seperti mana para wali-wali Allah yang dahulu, orang yang khusus, mereka telah sampai kepada Allah SWT dengan sabar. Maka begitulah kita disuruh sabar menghadapi sekalian ujian dan balak bencana supaya kita sampai kepada Allah seperti mana yang telah sampai para wali-wali Allah kepada Allah SWT. Kalaulah tidak kerana balak, nescaya semua orang boleh banyak beribadat dan berzuhud. Tetapi datang balak menimpa mereka dan mereka tidak sanggup bersabar menanggungnya. Dan kerana itu mereka terhijab, yakni terdinding daripada pintu Allah SWT. Di sini kita mendapatkan apa yang kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani, manusia, ialah dengan dakwaan dia nak menjadi wali Allah, nak orang dekat pada Allah, bagus. Dia pun banyak beribadat, semayang, tahajud, baca Quran, bagus. Tapi bila yang betul-betul testing yang akan membuat mereka itu ternyata mereka itu adalah orang yang di mana mereka adalah orang yang kita katakan subhanallah, yang mempunyai sifat kewalian yang betul-betul sampai pada Allah. Bilakah dia? Iaitu apabila mereka itu dites oleh Allah SWT. Testing tu bagaimana? Iaitu dengan datangkan balak Allah SWT. Bila Allah turunkan balak ujian kepada mereka, maka masa itulah baru siapa yang benar-benar hatinya itu menuju kepada Allah dan siapa yang hanya tiruan sahaja, hanya sebagai zahir sahaja. Itulah dia. Balak itu menjadikan perbezaan. Kalau tak ada balak, semua orang solat, bertahajud, puasa sunat, bersedekah, bagus, semua baik. Banyak ibadat. Tetapi bila turun balak, ada yang sudah tarik handbrake. Dah tak tahan dah. Tak boleh lah. Macam mana susah ni. Macam mana aku ni beribadat tak pernah tinggal. Tapi kenapa Tuhan bagi aku sakit macam ini. Ini semua timbul perkara ini. Maka dengan sebab itulah kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Saya ulang sekali lagi. Kalaulah tidak kerana balak, nescaya semua orang boleh banyak beribadat dan berzuhud. Tetapi datang balak menimpa mereka dan mereka tidak sanggup bersabar menanggungnya. Dan kerana itu mereka terhijab, yakni terdinding dari pintu Tuhan mereka. Jadi apabila mereka terkena balak, mereka pun tak sabar, mereka merungut. Kenapa? Habis ustaz kita nak ibadat tak boleh, kita nak ibadat ini. Zahirnya pada kita sikit ibadat kerana kita sakit. Tapi hakikatnya hati kita tak tinggalkan kepada Allah. Dia bukan makna ibadat tu secara zahir saja. Zahir memang betul. Tapi bukan sekadar zahir saja. Habis orang sakit. Macam mana dia nak ibadatnya banyak. Dia tak dapat ibadat. Tapi hati dia sentiasa ingat pada Allah. Dan redha dengan apa ketentuan Allah Ta'ala. Syukur dengan nikmat Allah Ta'ala. Maka dia akan mendapatkan ketenangan dalam hati dia. Dan itulah orang yang benar jalan menuju kepada Allah Ta'ala. Itu dah tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi sini apa yang mereka akan dapatkan? Apabila mereka kena musibah, mereka balak, mereka sabar. Orang yang tak sabar dengan cubaan Allah Ta'ala, merungut, mengatakan, komplain sana, komplain sini, maka itulah orang yang tiruan saja. Bukan orang yang ahli ibadatnya sebenarnya. Bukan orang yang perhambakan diri kepada Allah Ta'ala. Siapa yang tidak ada sabarnya, tidak ada kurnianya. Jadi kurnia Allah Ta'ala ni bila Allah beri test pada kita, kita sabar, barulah dikurniakan kepada kita kelebihan. Kalau tak ada sabar, tak adalah kurnia Allah Ta'ala. Sebab tiada mampu bersabar dan merela musibah, itulah yang menyebabkan terkeluarnya kamu dari sinarai ubudiyah kepada Allah Ta'ala. Sebab tiada mampu bersabar. Kata mampu bersabar. Dan tidak merelakan musibah itu. Musibah. Tak merela musibah makna tak reda dengan musibah. Tak sabar. Tak reda dengan musibah.
Itulah yang menyebabkan terkeluarnya kamu daripada lingkungan golongan orang yang ubudiyah. Ubudiyah itu apa? Perhambakan diri kepada Allah. Telah berkata Allah Ta'ala pada setengah-setengah kitabnya. Dalam setengah riwayat menyebutkan Allah Ta'ala berfirman. Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyatlub rabban siwa'i. Siapa yang tak redha dengan qada'ku, ketentuanku, dan tak sabar dengan balakku, dengan ujianku, falyatlub rabban siwa'i, carilah Tuhan selain padaku. Allahu Akbar. Mana ada Tuhan lagi? Tak ada Tuhan melainkan Allah. La ilaha illallah. Ya, kalau dah tak ada Tuhan melainkan Allah, habis kenapa pula kita sekarang ini tak reda dengan ketentuan Allah? Kan dia Tuhan. Kita hamba. Dia nak buat apa, dia sukalah. Habis kita susah, kita sakit, ustaz, kita macam ni. Tak apalah. Apa nak buat? Kita hamba. Terima sajalah. Kan namanya hamba. Hamba tu apa? Orang yang tak ada pilihan. Hamba itu apa? Terima sajalah apa yang diberi oleh Tuhan dia. Jadi Allah Ta'ala Tuhan kita. Dia bagi kita sakit. Dia bagi kita susah. Dia bagi kita kesempitan. Dia bagi kita COVID. Dia bagi macam-macam. Sabarlah. Reda. Reda dengan sabar ada sikit beza. Sabar tu maknanya dia berat rasanya. Tapi dia sabar. Reda, dia tak ada rasa berat. Dia terima saja. Ya Allah. Dia ini kehendak kau, aku reda ya Allah. Sakit, aduh sakit. Tapi dia reda. Jadi di sini orang yang reda dan kemudian dia sabar, maka barulah dia akan mendapat kurnian Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita pun dikurniakan Allah kesabaran dan reda dengan takdir Allah. Ya Allah, jadikanlah kami reda dengan takdir-Mu dan sabar atas ujian-Mu, dan kurniakanlah kami syukur atas sekalian nikmat-Mu ya Allah, dan jadikanlah kami hamba yang Kau ridai ya Rahman, dengan berkat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Patuhilah dia sebagai Tuhanmu dan jangan pandang kepada selainnya. Jadi itulah perintah atau kata petunjuk daripada Sri Syekh Abdul Qadir Jailani. Ikut sajalah apa yang Allah Ta'ala tentukan. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu Rabbul Alamin. Tidak kamu kehendaki melainkan apa yang telah dikehendaki oleh Allah. Kita nak sihat, Allah kata aku nak kau sakit. Sakit. Kita nak kaya, Allah kata aku nak kau miskin. Miskin. Jadi kamu tidak akan dapat melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Kita reda je lah. Serah pada Allah. Dan dia Tuhan. Kita hamba. Patuhilah dia sebagai Tuhanmu. Dan jangan pandang kepada selain. Jangan kita tengok orang tu boleh. Orang ni boleh. Kenapa orang tu kaya? Kenapa orang... Jangan pandang pada orang. Itu bahagian masing-masing yang dikurniakan Allah Ta'ala. Dan jangan pandang kepada, maaf kata, kepada na'udzubillah nafsu kita. Nak itu, nak ini. Tapi kita pandang hanya kepada kehendak Allah Ta'ala. Dan apa yang ditakdirkan itu ada yang buat kamu dan ada yang di atas kamu. Takdir Allah Ta'ala ni ada dua. Buat kita, maknanya ada kebaikan untuk kita. Diberi kita sihat, diberi kita rezeki, diberi kita kelapangan. Itu baik. Dan ada atas kamu. Atas kamu ada musibah atas kamu. Ada kesusahan atas kamu. Ada bebanan atas kamu. Jatuh sakit, jatuh miskin, dalam musibah, dalam kesempitan hidup. Macam-macam. Jadi itu ketentuan Allah. Sebab tu antara kita punya rukun iman yang 6 perkara, kita beriman pada takdir qada dan qadar yang baik dan buruk, semuanya datang daripada Allah. Kita redalah. Kalau baik, alhamdulillah. Kalau yang buruk pun, alhamdulillah. Kerana yang datangkan itu adalah Allah. Dan Allah itulah yang maha terpuji. Alhamdulillah. Sebab setiap satu perbuatan Allah pasti ada hikmahnya. Allah tak akan menurunkan musibah atau balak atau penyakit atau kesusahan. Melainkan ada sebab dan hikmah di sebaliknya. Dan bagi orang beriman, sentiasa dia mendapat kebaikan. Kalau dia senang, alhamdulillah dia puji pada Allah. Dapat kebaikan, dapat pahala. Kalau dia susah, dia sabar, dia pun syukur pada Allah. Dia sabar, dia dapat puji, dapat pahala. Masya Allah. Kiri kanan dia dapat pahala. Itulah dalam hadis Nabi katakan, ajaban li amril mu'min, sangat pelik bagi urusan orang yang beriman, dan tidak sesiapa yang mendapatkannya melainkan orang beriman. Apabila dia kena senang, dia syukur, alhamdulillah ada pahala untuk dia. Apabila dia susah, dia sabar dan dia redha dan dia pun dapat pahala untuknya. Alhamdulillah. Itulah orang yang
yang beriman. Fahamilah Islam benar-benar supaya kamu sampai kepada iman. Kemudian fahamilah iman benar-benar. Jadi, bila kita faham ini, barulah betul-betul kita faham pada iman. Sebab kalau lah maaf kata, kita solat, kita puasa, kita beriman pada Allah, beriman pada Rasulullah kitab. Tapi bila kena musibah saja, kita dah tak boleh terima. Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa aku? Kenapa aku? Kenapa orang lain tidak? Engkau ni tak beriman pada qada dan qadar ke? Nampak. Tapi bila kita terima dan kita redha dan kita sabar, barulah kita faham apa tu iman. Iman ni diuji oleh Allah Ta'ala. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia sangka mereka akan dibiarkan dengan mengatakan kami telah beriman kepada Allah tanpa mereka diuji? Tidak. Allah akan uji mereka sebagaimana Allah telah uji umatnya terdahulu sebelum kita. Begitulah Allah akan uji kita juga. Iaitu Allah akan test kepada kita. Jadi fahamilah Islam benar-benar supaya kamu sampai kepada iman. Kemudian fahamilah iman benar-benar supaya kamu sampai kepada yakin. Jadi pada Islam, faham pada iman. Iman yang penuh sempurna, barulah sampai pada yakin. Maka ketika itulah kamu akan melihat apa yang kamu belum pernah melihat sebelum itu. Masa kita dah yakin penuh, barulah kita dapat melihat apa yang belum kita pernah lihat. Apa yang belum kita pernah lihat. Segala apa yang belum kita tak nampak. Sekarang kita nampak apa? Kita nampak yang zahir kan? Batu, tembok, kayu, rumah. Tapi apa yang kita tak nampak? Kita tak nampak alam ghaib. Kita tak nampak alam akhirat. Kita tak nampak alam kubur. Kita tak nampak para malaikat. Kita tak nampak segala-galanya. Yang lagi besar daripada dunia. Dunia kita hanya sekongkong ini saja. Tapi selain daripada itu, lagi besar lagi ciptaan Allah SWT. Kamu akan dinampakkan. Apabila kamu sudah sampai pada keyakinan yang sempurna. Masya Allah. Itu di mana terbuka hijab kepada hamba tersebut. Yakin itu akan memperlihatkan kamu dengan kepada berbagai perkara sesuai dengan hakikat gambarannya. Sehingga menjadilah yang berita itu dapat dilihat oleh mata. Apa tu berita? Berita, kita sekarang dengar cerita akhirat. Cerita dalam kubur. Kita dengar berita tentang syurga. Kita dengar berita tentang neraka. Kita dengar berita tentang padang mahsyar. Kita tak nampak. Tapi apabila kita sudah sampai keyakinan yang jitu, yang betul, yang kuat, maka saat itu terbukalah hijab. Nampak. Walaupun tak nampak dengan mata kita, tapi nampak dengan mata hati kita. Sebab itulah Sayyidina Ali radhiyallahu mengatakan, andai kata kalau sekarang ini dibukakan kepada kita para sahabat, iaitu neraka dan syurga, iman kita tak tambah lagi. Tak tambah dah. Kenapa tak tambah? Iman dia dah full. Iman dia sudah seperti orang melihat syurga dan neraka. Sudah nampak. Walaupun tak nampak mata zahir, tapi nampak dengan mata hati. Itulah para sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Sebab tu mereka beramal bersungguh-sungguh, takut pada Allah sungguh-sungguh. Sebab mereka sudah nampak. Nah, tapi kita ni, maaflah. Kita belajar, kita tahu. Tapi tak nampak lagi kan. Dia dosa pun bolehlah sikit-sikit Ustaz. Tak apalah sekali-sekali. Tak apalah, ni bukan selalu. Alah, ni pun orang ramai pun ada buat juga. Bukan aku seorang. Jadi nampak banyak alasan-alasan kita. Padahal kita dah tahu itu haram. Tak boleh. Ini berdosa. Ini nanti azab dalam kubur. Ini besok ke akhir nanti susah. Tapi kita masih ambil ringan. Pasal kita belum sampai pada hakul yakin. Keyakinan yang sebenarnya. Kalau dah sampai, seolah-olah kita sudah melihat dari akhirat. Allahu Akbar. Yakin itu akan membawa hati kepada Allah. Bila dah yakin, dah confirm apa segala janji Allah itu yang benar, maka dia akan bawa kita kepada Allah Ta'ala. Lalu memperlihatkannya semua perkara yang berlaku dari Allah. Allah akan tunjukkan semua af'alullah, perbuatan Allah, hikmah Allah Ta'ala. Jadi apabila orang-orang wali-wali Allah ni, apa pun masalah dia, dia memandang kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya kepada kehendak Allah. Aku ni semua ada hak milik Allah. Aku semua akan balik pada Allah. Tak ada nampak diri dia. Kenapa? Sebab dia nampak semuanya adalah daripada
perbuatan Allah. Allahu Akbar. Bila hati itu sudah berdiri depan pintu Allah Azza wa Jal, diletakkanlah di tangannya kurnia limpahan Allah sehingga dia pun menjadi seorang yang sangat suka bermurah hati dan memberi apa saja kepada manusia dan tidak merasa bakhil apapun terhadap mereka. Kalau hati sudah sampai depan pintu Allah, Allah letakkan hati kita ni seperti mana Allah Ta'ala kehendaki, maka hati kita akan rasa lunak, sejuk, lembut, sedap, manis dengan Allah Ta'ala. Sebagaimana Allah Ta'ala perintah, macam tu kita laksanakan. Tidak ada sifat bakhil, tak ada sifat kedekut, tak ada sayang pada harta dunia, tak ada sayang kepada nama kedudukan. Kita memberi, kita bersedekah, kita membantu seberapa yang dapat dengan tanpa ada rasa sedikit kerugian pun. Alamak, rugilah aku sedekah ni. Alamak, sikit dah kurang harta aku, dah banyak bersedekah. Tak ada rasa itu semua. Kerana apa? Sebab dia tahu semua itu adalah hak milik Allah. Dia hanya pemegang amanah. Kita ni pemegang amanah, tuan-tuan. Bukan hak kita. Ni harta yang kita ada ni, bukan hak kita. Ustaz, habis kita yang kerja. Itu kerja kita sebab. Tapi yang Allah bagi kita akal, bekerja, kekuatan bekerja. Jadi Allah yang berikan kita rezeki. Jadi kita hanya pemegang amanah. Kita belanja untuk diri kita, keluarga kita. Tapi jangan berlebihan. Dan kita belanjakan juga untuk orang fakir miskin, orang susah, orang yang berhajat. Sebab ini hak mereka. Dan kita sebagai pemegang amanah untuk ditunaikan. Allahu Akbar. Itulah sifat orang yang wali-wali Allah, kekasih Allah. Mereka sudah sampai pada hakul yakin. Hati mereka sudah nampak seperti alam akhirat depan mata mereka. Sebab tu mereka tak rasa rugi sedikit, merasa menyesal dengan dia memberi. Tak ada. Sebab dia tahu semua tu milik Allah. Dan dia menjalankan pun perintah Allah. Hati yang baik, yang sealiran dengan kehendak Allah Azza wa Jal, mestilah murah hati. Mesti murah hati. Kalau orang hati yang dekat kepada Allah, mesti murah hati. Kerana kebatinan yang sudah disucikan dari segala kekeruhan hidup itu, mestilah bersifat murah hati. Dah tak ada lagi sifat tamak haluba, tak ada lagi sifat cinta pada dunia, tak ada lagi sifat megah dengan kebendaan, tak ada lah. Apa yang ada pada hati dia, ialah apa yang kehendaki oleh Allah. Allah Ta'ala nak kita hati semurah hati, dia pun akan murah hati. Hati dia suci. Hati dah bersih dah. Tak ada kotoran-kotoran yang menghijabkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar. Betapa semua itu sampai tidak berlaku kepada keduanya, sedang Allah yang bersifat pemurah dari sekalian pemurah sudah bermurah hati kepadanya. Kenapa tidak? Allah Ta'ala pemurah. Allah Ta'ala pemberi. Allah memberi kepada semua makhluk. Yang Islam, yang tak Islam, yang haiwan. Semua Allah Ta'ala beri. Jadi begitulah sifat kita, orang yang sudah terbuka hatinya, yang telah sampai kepada Allah, yang bersifat dengan sifat kekasih Allah. Dia tidak ada sayang kepada hartanya. Dia memberi dan dia tahu itu adalah hak Allah untuk disampaikan kepada hamba-hamba Allah. Sebagaimana sifat Allah memberi, Allah beri. Orang tak ibadat pada Allah, Allah beri. Orang syirik pada Allah, orang sembah patung berhala pun Allah bagi. Itulah sepatutnya pada diri kita juga. Tak ada memilih kasih. Oh, ini orang kafir, biarkan mati. Tidak. Kita bantu semua makhluk Allah. Terlebih lagi orang yang beriman. Karena mereka adalah saudara kita. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami. Kabulkanlah mata hati kami. Supaya dapat hati kami merasa penuh rasa kasih sayang. Dan cinta kepada saudara-saudara Islam kami. Dan seluruh umat manusia ya Allah. Jadikanlah hati kami seperti mana hati para nabi-nabimu dan wali-walimu yang dapat bermurah hati dan bersedekah. Buangkanlah dari hati kami sifat bakhil dan kedekut. Buangkanlah dari hati kami sifat cinta pada dunia dan cinta pada harta dan cinta pada kebendaan. Ya Allah, terimalah doa kami, ampunkanlah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sampai itu sajalah untuk kita pada malam yang mulia ini. InsyaAllah kita sambung lagi pada pengajian akan datang. InsyaAllah. Dan dengan itu para jemaah sekalian jangan lupa pengajian kita malam ini merupakan daripada channel dakwahnya Masjid Kasim Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong Masjid Kasim kita dengan kita derma kepada
nombor akaun yang ada di hadapan kita, insya-Allah. Sekian saja daripada saya, mohon ribuan maaf dalam penyampaian saya, mungkin ada tersilap kata, terkasar bahasa, yang mana benar semua daripada Allah, yang salah silap kepada kelemahan saya dan kebodohan saya. Dengan itu sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.